Nyob zoo ib tsoom Hmoob tsoom Hmoob teb chaws no, kuv yog Lauj Teeb na, es nyob zoo rau nej sawv daws. Vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo ib lub qub. Es kuv rov qab txog lub caij lub nyoog uas kuv tuaj ntsib nej sawv daws nyob rau xov tooj cua Xov Lais Laiv Xia no. Hnub Wednesday thaum 9 teev rau 10 teev tsaus ntuj, tseem yog sab hnub tuaj nruab nrab peb yog thaum 8 teev mus rau 9 teev, sab hnub poob yog thaum 6 teev mus rau 7 teev tsaus ntuj na. Nej cov tuaj mloog Lauj Teeb tau los tau ntau lub xyoo no, thaum xyoo 2011 los txog tam sim no yog 2025 ces yog 14 lub xyoo tawm zog no. Nej paub tias Lauj Teeb tuaj tham mas Lauj Teeb tuaj no Lauj Teeb tuaj piav txog txoj kev cai mus tsawg, muab tus phau Bible thiab cov kev cai mus tsawg ntawd coj los piav tshab txhais rau nej lub hauv paus hauv ntsis hais tias qab hau yog li cas tiag tiag xwb, es kom peb haiv Hmoob no peb yuav rau ras thiab txim xav es rov qab los xeev txwm txhim kho peb Hmoob lub neej rau peb tus kheej lawm yav tom ntej xwb yom los. Ok, ces yog li ntawd hmo no kuv yuav tsis nyeem cov lus nyob rau phau Bible li uas feem ntau kuv ua lawm, tab sis mas hmo no kuv yuav tham rau nej ntau dua. Txawm yog kuv tham los yeej yog kuv rub cov xov, ib co xov yog cov xov nyob rau hauv phau Bible, ib co xov yog cov xov uas nyob rau ntawm cov saub tshawj los yog cov tshawj cov kev cai lawv coj lawv thiab lawv tej lus cob qhia yom. Ces kuv ho los mus tham txog rau peb Hmoob li coj los sib piv rau. Hmo no mas kuv yuav tham lub ntsiab lus hais tias dab Yahweh puas yog Hmoob niam Hmoob txiv no na. Yog nej yuav tsis nyiam qhov hais tias dab Yahweh no ces Hmoob cov saub tshawj Hmoob muab hu ua Vajtswv no na. Ces kuv tsis hu ua Vajtswv heev puas tsawg vim rau qhov tias qhov no yog Hmoob nyuam qhuav txua nyuam qhuav qhia thaum xyoo 1950 ntawd xwb. Nyob rau phau Bible mas no cov neeg cov Anglo tsis muab txua lawm thiab, tab sis cov peb nyob tham los mus li cov neeg Yixalayees ces lawv ib txwm hu hais ntawd mas tiag tiag nws yuav tsum yog Yahweh xwb, ces nws yog ib tug dab xwb, nws tsis yog neeg thiab no. Ces no kuv thiaj hais tias dab Yahweh puas yog Hmoob niam Hmoob txiv no. Vim rau qhov tias peb cov saub tshawj Hmoob mas peb nyiam cob qhia hais txog tias Vajtswv yog Hmoob niam Hmoob txiv, yog tus tsim Hmoob, yog tus tsim txhua tsav yam yog. Ok, yog li ntawd kuv xav kom ib tug pab tawm saib seb nej puas hnov kuv zoo tso. Hnov zoo kawg li os. Ok, ua tsaug ntau na, ua tsaug ntau. Li kuv nyuam qhuav hais rau nej tag los ntawd yog, yog nej mloog peb cov Hmoob uas nim no lawv hu xib hwb na, tsis hais cov nyuag Hmoob Nyab Laj uas nyuam qhuav hnov saub Vam Txoov tshaj lus tawm xov tooj cua thaum xyoo 84 tawm ntawd xwb ua rau lawv vwm nroj vwm ntsuav los tau 30 li cas lub xyoo no yom los. Los lawv cob qhia lawv hais los lawv yeej qhuas Vajtswv mas yog Hmoob niam Hmoob txiv, yog tus tsim Hmoob. No txawm yog peb cov saub tshawj Hmoob nyob teb chaws no luaj zus cov uas nyuam qhuav pib mus tom tshawj xwb los twb hais li ntawd, mus ti nkaus rau cov lawv mus kawm tiav doctor los ua saub tshawj Hmoob tib si lawm los lawv hais tias Vajtswv yog tus tsim txhua tsav yam thiab yog Hmoob niam Hmoob txiv yom los. Ok, no qhov uas hmo no kuv yuav xav kom ib nyuag los mus tham cov lus kom uas hais tias kom tim tswm me ntsis rau los yog tias kom ncaj los kom ntob rau me ntsis no mas yog qhov uas nej hnov cov saub tshawj Hmoob pheej hais tias Hmoob tej dab mas tshwj xeeb tiag yog Hmoob niam Hmoob txiv mas tuag lawm mas hais tias yuav muab ua, yuav ua nyuj dab los muab ua tej dab no mas tsis yog Hmoob niam Hmoob txiv, yeej yog dab niag dab Ntxwg Nyoog los mus xwb, tus tuag yeej tuag mus lawm xwb, nws yeej tsis los yog, nws tsis yog dab, nws yeej tsis los ua li ntawd thiab. Ces tiag yog yus niam yus txiv ua cas tseem yuav los ua li yus mob yus nkeeg thiab, tseem yuav los mus looj koov yus es tseem los mus nrhiav noj nrhiav haus ntawm yus thiab mas yog li ntawd mas nws tsis tseeb thiab tsis yog thiab. Tsis tas ntawd tseem hais tias yog no los niam thiab txiv phem rau lawm ces nws tsis yog yus niam yus txiv. Yog li mas Vajtswv thiaj yog, Vajtswv thiaj yog tus hlub yus, thiaj nrhiav txoj kev cawm dim kom yus dim ntawm dab ntxhais tes, dim ntawm dab Hmoob tej, dab Hmoob los txhais tes, dim ntawm dab Ntxwg txhais tes, mas peb Vajtswv hlub peb kawg nkaus li kom peb tsuas mus cuag Vajtswv xwb xwb li no puas yog? Yog nej mloog cov tham cov lus mus rau kis li kuv tham no, tiam sis nej mus mloog cov saub tshawj mas nyob ntawm tus muaj tswv yim thiab tsis muaj tswv yim yom. Yog tus muaj tswv yim mas tseem tham muaj ceem tshaj plaws li uas nej ua tib zoo mloog mas zoo li muaj tseeb tseeb thiab yog li ntawd li tiag tiag thiab os. Yog li ntawd hmo no kuv yuav los mus tham cov lus los mus cuam tshuam txog qhov uas, qhov no hais tias yog li ntawd no ua puas yog li ntawd tiag. Lawv hais tias Vajtswv yom, es los cawm Hmoob es Hmoob dim ntawm Hmoob dab txhais tes es nws thiaj yog Hmoob niam Hmoob txiv, nws yog tus hlub Hmoob es nws yog coj Hmoob mus ua nws cov me nyuam ces nws thiaj yog tus tseem yog yus niam nws txiv nws los nrhiav tau yus lawm ces nws thiaj coj yus mus ces yeej haj yam hlub yus xwb no yog. Ok, so yog li ntawd no mas kuv yuav, li kuv hais kuv tsis nyeem cov lus phau Bible los kuv yuav siv ib co yog cov xov tawm hauv los mus, ib co los ces kuv siv kiag los li cov kev uas niaj hnub no cov tshawj cov kev cob qhia thiab kev coj tib si nyob rau tom tshawj yom los. Ok, ces kuv yuav tham cov ntawd coj los ua tim khawv rau nej kom nej twb zoo mloog zoo zoo na. Ces nej tsis mloog zoo zoo ces nej yuam kev li thiab os. Qhov hais txog hais tias Hmoob niam Hmoob txiv tuag lawm es rov qab los looj koov es lawv los noj Hmoob no mas kuv yeej hais rau nej meej tias peb tsis muaj ib tug paub tseeb tseeb li na. Rau qhov Hmoob, thaum Hmoob muaj mob muaj nkeeg ces Hmoob hu Hmoob tej txiv neeb tej tuaj mus ua neeb los yog tuaj mus saib xyuas los yog tuaj mus saib yaig los tej ntawd ces lawv mam hais tias yog lawm. Tab sis lawv teem yog tias zoo lawm no ces lawv mam tias yog lawm lauj, ces lawv mam li tua nyuj dab yom los ua raws kev cai li ntawd yom los. Ces yog li ntawd no mas hais txog ntawm qhov uas ua li ntawd no ua, yog no ua puas yog txhua txhua tus Hmoob yuav tsum tau ua los, txhua txhua xyoo yuav tsum tau ua los, txhua txhua vas thiv yuav tsum tau ua los? Yog Hmoob niam Hmoob txiv no Hmoob puas niaj hnub uas yuav noj tshais noj su noj hmo los Hmoob tsum tau laig los, Hmoob tsum nto txog hais txog los es qhuas Hmoob niam Hmoob txiv los? Hmoob tsis tau ua li ntawd. Hmoob tsis muaj yuav noj tshais noj su noj hmo yuav hu Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob niam muab ib co nkauj los hu qhuas Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob tsis ua li ntawd thiab. Txhais tau tias yog nws muab xam lawm ces Hmoob twb tsis ua qhev loj npaum ntawd yog los. Hmoob twb tsis ua no, txhua lub vij no Hmoob yuav tsum tau mus pe hawm Hmoob niam Hmoob txiv, Hmoob tsis ua li ntawd na. Yog raws li kuv to taub qhov kev ua nyuj dab no ces tsawg tsawg zaus mas ua nyob rau kuv lub neej kiag los laus li no, kuv twb tsis, hauv kuv tsev neeg kiag kuv twb tsis tau pom kuv nyuj dab lawm. Thaum ntawm kuv cov kwv tij no mas kuv pom muaj li, yog kuv pom muaj li no, vim rau qhov tuaj teb chaws no tsis paub tias nyob tim ub saib zoo li cas, ho tuaj tim no kuv pom ib zaug na, pom ib zaug. That's it. Ces txhais tau hais tias ua li Hmoob lawv muab qhov no coj los hem Hmoob hais tias Hmoob niam Hmoob txiv mas niam phem niam noj Hmoob es ua rau Hmoob kob huam tas, Hmoob pluag tag, yog vim rau qhov Hmoob tej dab no lim hiam thiab phem thiab muaj Hmoob rau txim no na los. Es yog Hmoob ua dab qhev no yog. Tab sis yog koj muab xav li ntawd los no ces zoo nkaus li kuv tsis paub tias nej peb muaj puas tsawg tus Hmoob es txhua txhua hnub peb yuav tsum tau thov dab Hmoob na. Es nej peb noj puas tsawg pluas mov los peb yuav tsum tau hais tias yuav tsum los thov xwm kab los thov dab roog los, los yog thov niam thov txiv cov ploj tuag lawm na, los Hmoob pog Hmoob yawg na. Hmoob puas muaj ib lub tsev es teev dab cov, peb cov dab Hmoob no es Hmoob pheej yuav tsum tau mus pe hawm es nqa nyiaj nqa txiaj mus pe hawm es mus yuav tsum mus qhuas es nqa yuav tsum tej ib co nkauj mus quaj qaws es mus hoob qhuas Hmoob pog Hmoob yawg Hmoob niam Hmoob txiv thiab Hmoob tej dab mas. Hmoob tsis muaj li ntawd lawm, tiam sis mas cov tshawj ua li ntawd lawm rau lawv tus dab Yahweh lawm, es lawv muab hu ua Vajtswv lawm. Ces yog koj muab xav qhov no los no ces yog no ces leej twg yog tus ua dab qhev loj dua tiag mas? Puas yog hais tias Vajtswv no es niam los cawm Hmoob dim ntawm dab txhais tes lawm es tsis tau ua dab qhev lawm mas? Kuv txhais rau nej tias Hmoob tias Vajtswv tiam sis nws tiag tiag nws yog dab Yahweh xwb, ees xwb. Ces yog no dab Yixalayees no mas nws yog ib tug dab uas yog raws li phau Bible hais ces nws yog ib tug dab tshiab tshiab, dab txawv haiv, dab tuag tshaib nyob coj los mus qhuab yuam cov neeg Yexees pe hawm xwb. Txij nws muab cov neeg Yexees coj los pe hawm tus dab no ces lawv tab ua tus dab no qhev uas lawv kob huam tas, lawv sib tawg tag, lawv ua tsis tau ib haiv neeg lawm ntag. Lawv 12 pawg neeg, 12 neeg sib tawg tag lawm no na. Nej nyeem phau Bible na, tsuas tshuav feem coob tshaj plaws ces thiaj pheej hais cov ntsuj, cov Yudas lawm xwb. Ces nws tso cov neeg Yexees dim cev qhev nram teb chaws Iziv nrad mas dim coj los ua nws cov qhev thiab xwb. Nws muaj ob lo lus tseem ceeb nyob rau phau Bible hais txog cov uas mus pe hawm tus dab Yahweh no xwb na. Ib ces lawv hais tias koj yog cov yaj, ob ces lawv koj tias cov qhev xwb na. That's it. Koj yog tus tsiaj thiab koj yog cov qhev xwb na. Hmoob tsis muaj Hmoob cov lus nyob rau Hmoob cov kev dab qhuas no tsis tau muab Hmoob hu ua qhev thiab hu cov yaj hu cov tsiaj ib zaug li na. Hmoob tsuas muaj tsiaj, siv tsiaj coj los mus tua, coj los hais tias coj los ua kev cai, kev cai los coj los pauj dab pauj los coj ua kev cai los coj thaiv dab mas Hmoob muaj ua li ntawd. Tiam sis Hmoob tsis muaj cov dab ntawd, Hmoob hais tias yuav muaj Hmoob hu ua nws cov yaj los yog nws cov qhev los nws cov tsiaj na. Tiam sis phau Bible no sis lawv tus dab Yahweh no muab cov neeg uas pe hawm tus dab no hu ua cov yaj thiab, cov yaj ces yog tsiaj los mas, thiab yog cov qhev xwb. Nej mus cov saub tshawj mas tsis kam hais cov lus no heev rau nej, nws muaj tsis hais qhov tias lawv yog tus yaj no ces mas hais na, tab sis yog cov qhev mas lawv tsis kam hais lo lus no, lawv tias tub txib no na. Tub txib rau qhov tias lawv siv lo lus tub txib zoo mloog dua ces tias servant na, ces Meskas los thaum lawv hais tias slave ces lawv tsis kam siv lo lus slave lawm thiab ces lawv mus hais tub txib no tuaj lawm, lawv mus hais servant no ces Hmoob tsis kam hais qhev ces Hmoob hais tias tub txib no tuaj no na. Ib yam li lo lus no peb tham txog dab no na, lawv tsis xav muab lawv tus hu dab no ces lawv thiaj li nrhiav ib lub niag npe, lawv tias haib coj los tso rau xwb ces lawv tias nws tsis yog dab lawm xwb. Ces lawv muab koj tus, lwm cov neeg cov lawv pe hawm ces lawv muab ntaus nqi nqe tias dab no, ho lawv tus ces lawv tias tsis yog no. Tiam sis cov neeg to taub li peb cov no peb paub cov kev dab qhuas no ces peb paub tias nyias tis nyias tus dab li nyias xav tis thiab nyias haiv neeg tis xwb. Cov neeg Yixees tis lawv tus dab hu Yahweh. Meskas paub tias muaj ntau ntau tus dab nyob phau Bible, yog muab hais tiag tuaj phau Bible muaj ntau ntau tus los ces Yixees ntau ntau pab pawg lawv pe hawm ntau ntau tus, tiam sis txog npam kawg cov lawv ua li cas lawv tias yog muaj cov npe no hais kom txhua ces zoo li muaj ntau ntau tus ces yuav tsum cia li nrhiav ib lo lus dav dav los mus duav rau ces hu ua God. Tab sis lo lus God no sis nws muab dav dhau hwv lawm ces nws duav tau txhua yam lawm thiab lauj mas no. Txhais tau tias txhua yam tsuas neeg pe hawm na. Txhais tau tias Hmoob tus xwm kab los yog God los. Hmoob tseem muaj ib tsob ntoo loj loj Hmoob muab tsa ua tus xeeb, tsob ntoo xeeb no los nws yog God lawm na, yog nej paub luas kiv na, ok. Ces no lawv hais tias Vajtswv Vajtswv xwb ces tsis make sense lawm mas no. Yog tias God God xwb rau qhov tias thaum no txawm hais leej twg tus God na, yog. Ces no phau Bible mas cov neeg ntsuj mas lawv tsis lam hu li ntawd, lawv hu lawv tus mas lawv hu kiag, hu lub npe tas lawv tseem hais qhov ntxiv hais tias Yahweh, God of Israel no ho. Rau qhov nej nyeem phau Bible thiab pheej hais tias the God of Israel no thoob plaws phau Bible yog li ntawd. Rau qhov nws qhia meej meej hais tias nws yog cov neeg Yixees tus dab tim tswv xwb na, nws tsis yog ntiaj teb tus na. Ces no qhov uas tus dab Yahweh no muab neeg ua qhev no ces yog koj muab xam los mus no ces nws tseem muab cov neeg uas mus pe hawm tus dab no ua qhev loj tshaj plaws. Ces cov tshawj mas cov saub tshawj tsis kam coj kom tag tag cov kev cai nyob rau hauv phau Bible na. Lawv cov kev cai nyob rau hauv phau Bible uas hais tias lawv tus dab Yahweh no ces kev cai pheej muab tej thaum hu tias Mauxes cov kev cai ntawd no mas lawv muaj txog qhov hais txog qhov uas yuav tsum mus pe hawm nws ib vas thiv twg mus ib zaug, yog leej twg tsis mus hnub ntawd tua pov tseg na. Nej mus nyeem rau phau Bible mas leej twg tsis mus tua pov tseg os. Tus xav pes nim no cov saub tshawj yog coj nruj mus no ces txhais tau tias nej cov mus zwm rau tshawj ces nej tsis mus tshawj, yog raws siv raws phau Bible hais ces nej raug tua pov tseg li na. Ok. Qhov thib ib yog qhov uas tias nej tsis mus tshawj rau hnub ntawd ces koj tsis mus ua lwm yam ces raug tua pov tseg li na. Ok. Qhov thib ob tuaj, koj yuav tsum them 1/10 na, 1/10 mas yog txhua yam na. Ok. Txhua yam koj muaj, tsis hais tej koj mus khwv tau lossis yog tej koj muaj. Ces yog li koj muaj, piv txwv hais tias koj muaj 1 lab, ces yog no 1 lab ntawd ces 10% ces koj tau them puas tsawg? Nej mam li laij lej xwb yog, ces tau them puas tsawg xwb. Ces yog hais tias koj ho muaj 1 lab mas twb hais qhov siab yom, peb Hmoob feem ntau peb muaj 100 phav yom, yog koj muaj 100 phav koj yeej poob 10 phav no los mas, yog koj muaj 1 lab ces koj poob 100 phav lawm. Tiam sis koj mus khwv tau los tib yam nkaus. Cov koj mus khwv tau los los nws yuav tsum poob 1/10 na. Cov koj twb muaj koj ntawm koj tes lawm los koj poob 1/10 na. Tiam sis li cov koj mus khwv tau no mas thawj thawj qhov koj mus khwv tau mas tsis yog koj tug, yog dab Yahweh tug thiab. Koj mus yav thaud mas vim phau Bible hais mas hais thaum lawv yug tsiaj xwb ces lawv piv txog lawv cov tsiaj thiab lawv cov qoob loo xwb na. Piv li lawv hais tias yog lawv mus ua lawv cov cawv, lawv mus ua lawv cov txiv hmab, cov txiv hmab ntawd cov txiv nqlej ntawd yog tias thawj thawj phaum siav mas lawv yuav tsum tsis yuav los lawv yuav tsum tau muab cov ntawd nqa mus ua dab Vajtswv tug na. Txhais tau tias coj mus rau cov saub tshawj, rau lawv cov saub tshawj, lawv cov saub nyob nrad, zaum nram tshawj ces plhws plab ces khaws noj xwb mas noj thawj phaum mas los. Ces mov nplej tshiab los yog yus tsis tau noj na. Ho koj twb ho muab cov mov ntawd coj los, cov ntawd coj los cub ua tau cawv no los thawj thawj phaum, thawj thawj caw ntawd koj tsis tau thiab, koj tseem nqa mus rau lawv thiab. Ces txhais tau tias qhov yog peb piv peb tiam nim no ces koj thawj thawj daim tsheb koj mus ua hauj lwm mas tiag tiag, hais peb siv phoo maib npaum no cov kev cai xwb ces koj thawj thawj daim tsheb koj mus ua hauj lwm ces yuav tsum yog nqa mus rau koj tus saub tshawj na, txhob nqa los tsev os. Tas ntawd lawm mas cov tom qab ntawd mas koj yuav mam nqa tau, tab sis mas koj tseem tshuav 1/10 ntawm cov koj mam li ntawd los mus thiab, koj yuav tsum tau nqa mus them rau thiab. Ho tsis tas li ntawd koj yuav tsum tau no ntxuav kev txhaum tas li thiab. Ces mas yog li tas nram koj lub tshawj cov saub tshawj mas lawv yuav tsum ib hnub lawv tsum tua ob tug tsiaj los hlawv rau tus dab Yahweh no noj na. Xaiv cov tsiaj kom zoo tshaj plaws thiab cov mos mos ib xyoos xwb rog rog thiab xwb os. Txhob lam muab tus niag tsiaj uas mob lib tuaj rub qaug dab Yahweh thiab na. Txog kuv tham li no tham qhia rau nej hais tias yog nej to taub paub phau Npaib Npaum no li kuv thiab peb nyeem phau Npaib Npaum no no lawm ces peb pom tias yog li no na nej tham txog kev ua dab qhev ces hu ua kev ua neeg, peb noob neeg nyob ntiaj teb no ua dab qhev ces tsis tshaj txoj kev cai mus ua dab Yahweh no qhev li na. Kuv tsis tau nyeem ib phau ntawv, yog nej leej twg ho nyeem ib txog kev dab qhuas nyob thoob ntiaj teb no es nej paub, kuv ho paub tsis txog, nws muab neeg ua qhev loj tshaj uas no phau Npaib Npaum no muab cov neeg Yeej Xeem ua qhev thiab tus dab Yahweh no muab ntiaj teb no ua qhev no ces nej qhia rau kuv na. Tiam sis raws li kuv tau tshawb tau nyeem los mus kuv paub los mus tas ces hu tag nrho hu cov kev cov dab ua neeg teev tiam pe hawm ntiaj teb no ces tus dab noj loj tshaj plaws ces tus dab Yahweh no na, tus muab neeg ua qhev thiab muab neeg ua hu cov yaj thiab cov tsiaj xwb na, es ua qhev loj tshaj plaws na. Mas nws twb tsis yog noj nyiaj noj tsiaj li ntawd xwb, noj neeg tib si thiab, nws tseem laib tua neeg rau tib si os. Mas qhov no yog qhov uas nej yuav tau nrog kuv, tsis txhob nrog kuv xav, nej nyeem phau Npaib Npaum nej ho muab xav thiab, kuv piav no rau nej ho xav thiab. Nco ntsoov qhov lawv tias Yexus tuag, nws yog tuag los theej neeg txhoj, vim rau qhov tias Yexus yog neeg, ces no lawv tias nws yog Vajtswv tus tub tuaj thiab, tiam sis ho yog los neeg ces tseem ho muab tua mus theej rau, coj mus tua rau dab Vajtswv thiab es dab Vajtswv mam zam txim thiab no ces thaum no txaus luag lawm mas no. Rau qhov tias lawv txoj kev cai, lawv txoj kev cai tua neeg, tua thawj thawj tus tub hlob, thawj thawj tus tsiaj los tua tib yam nkaus. Pas tas kuv tham txog ntawm cov qoob loo xwb, tiam sis kuv tsis tau tham txog cov tsiaj, yog cov tsiaj thawj thawj tug los koj yuav tsum tua tib yam nkaus li na. Txhais tau hais tias koj yug ib tug, koj yug no, zoo dab Yahweh tsis yuav npua, no peb neeg tua npua twb coob tab sis mas lawv thaum lub caij ntawd twb tsis muaj qaib thiab yom. Anyway, yog tias koj tu tsiaj lawm mas means li lawv tu tshis thiab tu yaj los yog tu nyuj na, ces yog thawj thawj tug me nyuam mas yuav tsum yog muab tua rau dab Yahweh tug os, yog nws tug lawm no na. Tab sis zoo rau qhov tias hais tias yog tus txiv xwb no, cov maum no kuj dim thiab los mas yog. So kuv tham no mas tham li no kom nej paub hais tias yog peb yog hais tias Vajtswv yom, kuv hais siv lo lus li cov saub tshawj hais tias lub npe tshiab lawv tis tshiab yom, ua npe Hmoob es kom zoo txheeb txheeb Hmoob yom los, no yog nws yog Hmoob niam Hmoob txiv tiag tiag no ua li cas es ho muab Hmoob mus ua nws qhev loj npaum li ntawd no mas? Es ho koj muab qhov kev ua qhev no coj los piv rau qhov uas cov saub tshawj hais txog qhov Hmoob ua Hmoob cov dab qhev na. Tshwj xeeb yog Hmoob niam Hmoob txiv hais tias yog Hmoob niam Hmoob txiv, kuv hnov lawv hais feem ntau ces tsuas hais txog tus nyuj dab yom. Yog tej thaum Hmoob muaj tej qhov kev nyuaj siab nyuaj ntsws txom nyem dhau li cas no twb muab fiv pog fiv yawg thiab yom los, pog yawg tus qaib pog yawg tus npua li lawv hais yom los. Ces nyob tsuj tsawg ces Hmoob kuj ua li ntawd, sis qhov ntawd qhov tsawg tshaj plaws na. Tiam sis peb tham txog dab tshawj dab Yahweh Hmoob hu ua Vajtswv no ces koj yuav tsum mus pe hawm tus nthi ntawd lawm. Ces yog koj muab xav li qhov uas pas tas kuv tham ntawd hais tias yog koj khwv khwv tas koj lub neej es koj khwv tau uas, koj khwv tau peb cov nyob teb chaws Amelikas no mas kuv xav tias cov uas ob tug niam txiv pog leej ua hauj lwm tib si mas ua hauj lwm los ntev ntev no ces nej yeej tau nyiaj siab lawm ces kuv xav tias ib xyoo twg no nej tsis tau kiag twb yog 150 phav yom. Nej muab piv li ntawd thaub yom. Ces ib xyoos twg yog 150 phav no ces 150 phav no ces txhais tau tias koj twb poob lawm 15 phav os. Yog koj ua kom tas koj lub neej es koj thaum koj hnub nyoog muaj, yog yus tsis mus kawm ntaub kawm ntawv es 18 xyoo xwb yus twb pib ua hauj lwm los mus txog thaum yus muaj no 60 xyoo no ces seb twb seb pliag seb lawm puas tsawg xwb. Ces txhais tau tias yog nej ua hauj lwm nej muab laij li ntawd, nej muab qhov nyiaj 1 feem 10 no coj mus them rau dab tshawj dab yam ve tuag thi na, twb tsis xam nej cov nqi roj thiab nej cov dag zog os, nej cov sij hawm nej xiam os. Xam cov nyiaj ntawd ua nkaus xwb, yog koj muab laij los mus na, es txhais tau tias yog koj nyob ib cheeb tsam li ntawm uas no 150 phav es koj ua hauj lwm no los mus txog li 60 xyoo koj lawm, koj twb lawm siv li 40 lub xyoo los mus ua hauj lwm yog. Nej muab laij los mus ces nej poob nyiaj rau tshawj saub tshawj no nej cov nyiaj nej them kuv twb tsis xam cov nej tso yuav interest os, nej poob txog lab nawb. No thaum no kuv yuav nug nej hais tias yog thuam mas thuam qhov thaum Hmoob tuag Hmoob tua nyuj tua tsiaj ntau ntau thiab no, yog kuv muab laij los mus kuv xav tias yog li no, ua Hmoob puas tau ua Hmoob lub ntees es siv nyiaj txog lab los mus yuav cov tsiaj thiab yog los mus yuav cov tsiaj thiab ua li tej ntawd xwb. Peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no ces kuv muab laij los yog kuv muab laij los yog koj ua lwm nyiaj siab tham mab das no ces koj them tas koj lub neej rau tod ces koj nyiaj txog lab na. Tsis txog lab cov tsawg yam xeeb yam tsawg twb yog cov kuv tham txog cov ua lwm os, twb tsis yog cov ua luam. Es koj them nyiaj txog lab na ces tus tsawg yam tsawg kawg kiag twb yog 500 phav rau saud. Hmoob tsis muaj ib lub ntees es Hmoob yuav tua nyuj mus txog npaum li ntawd na. Yog nej tham txog tias qhov tias leej twg yog qhov kim dua na los, tiam sis tham txog qhov ua qhev no, txoj kev cai no yog ib txoj kev cai ua qhev loj thib ib nyob rau ntiaj teb uas raws li kuv paub thiab kuv nyeem phau Bible no lauj, kuv twb nyuam qhuav piav rau nej ntawd lawm lauj. Hais txog qhov tias yuav npav qhov 1 feem 10 no, txhua yam koj muaj thiab tej uas koj khwv tau los na. Ces yog yuav hais raws li txoj kev cai no no mas, lawv ua no no mas, nws yuav muaj ntsis zoo li uas peb ua se rau teb chaws Amelikas no tsawm tsawv na. Lawv yuav los mus laij tau hais tias ok xyoo no koj khwv tau nyiaj npaum li cas npaum ub npaum no no yog. Tab sis lawv twb tsis tau los mus laij tias yog no koj txhua yam koj muaj ntawd yog raug nqi li cas thiab os. Yog peb yuav siv txoj kev cai li phau Bible no ces koj yuav tsum tau laij txhua yam koj muaj thiab os, thiab koj yuav tsum tau them thiab. Yog nej cov tsis to taub mas nej xav hais tias txoj kev cai no yog ib txoj kev cai uas yog no dawb dawb huv huv thiab zoo zoo thiab niam hlub hlub ntiaj teb neeg, tiam sis mas koj muab xyuas kiag los nws ib txoj kev muab neeg ua qhev loj tshaj plaws thib ib nyob ntiaj teb na, tseem tshaj cov government na. Ces yeej vim li ntawd cov saub cov yog li cas cov saub tshawj thiaj li mob siab ua hauj lwm ua luaj li, rau qhov lawv qhov noj qhov haus thiab lawv lub hwj chim thiaj nyob qhov ntawd xwb ne. Yog kuv txawj txias thiab txawj dag tau nej tuaj tshawj coob npaum ntawd ces kuv tau, kuv yeem kuv haj yam yog tau koob ntawd xwb yog los. Rau qhov kuv cov koob hmoov yog dab tsi mas, nej cov nyiaj 1 feem 10 thiab uas nej nyiaj siab dawb siab dub uas kuv kom nej yuav tsum pab ub pab no ces nej thau tuaj xwb. Tsis tas no ces kuv ces yog nej tus xib hwb ces yog no ces kuv yuav tsum, nej ntsib kuv yam kev yam ncua qhov twg tag nrho los nej tshuav tsis tau yog tias txoj cai tsis tias kom pe thiab kom nuv xwb na, tiam sis nej mas yeej nyo hau, xib luag ntxhi rau kuv thiab tsis hais lus nyo hau rawv xwb os. Ho kuv mas kuv mus kev mas kuv lub pob tsaig mas yeej nyob tus yees xwb, kuv qhov muag mas ntsia puag saum ntuj xwb na, ib nta ntuj xwb na. Kuv hnav coj coj xub xwb os. Caij lub fais los caij cov zoo zoo thiab xwb na. Ib txhia mas yog lawv nplua nplua, lawv ua ntau, lawv nplua nuj thiab lawv tsis mus kaum zwm rau ib lub koom haum tshawj twg, lawv ua cov mega church na, lawv cov thawj coj mas nws yog billionaire thiab millionaire nyob teb chaws, nyob rau lub teb chaws ntawd mas lawv muaj lawv private jet, lawv lub toilet yog kub na, lawv cov faucet nyob ntawm xeej yog kub tib si na. Ces yeej vim li no cov saub tshawj thiaj li muaj siab mob siab tag npaum li. Yog koj yeem mob siab koj yeem ua ces lawv, koj yuav tsis txog qhab npaum li cov kuv hais ntawd los koj yeej yuav tsum yam no theem tshaj ib tug neeg mus khwv noj khwv haus, ib tug neeg mus ua liaj ua teb. Yog vim li cas? Rau qhov hais tias Yog kuv tsis tas muaj coob coob na, kuv lub church no kuv tsuas muaj li muab hais tias kuv muaj 28 leeg xwb na. 28 neeg ntawd yog nej 28 tus, 28 tus ntawd, 20 tus Hmoob, neeg Hmoob hais tias 28 zoo li 28 tab sis mas 20 family na yog. Mas yog nej 20 ntawd ib tug no, nej ib family no nej twb them 10% tuaj rau kuv lawm, ces nej 20 no kuv twb tau 200% no los mas. I'm doing nothing, I just ua li tam sim kuv tuaj nej no xwb, yuav mus thim tus kuv npaj ib co lus tuaj them txhab nas nej xwb. I get 20%. Es nej mus khwv khwv iab khwv daw tiv tshav tiv nag nej you get 90%. Yog kuv yuav coj nruj li cov kev cai phoo npaum thiab mas kuv tseem hais tias after uas nej twb muab 10% rau kuv tas kuv tseem tias xuav yam nej muaj seb yog raug li cas ces 1/10 no yog Vajtswv tug thiab. Yog kuv yuav siv txoj kev cai nyob rau hauv uas no phau Bible uas yog tshawj phau hais tias phau New Testament es thaum Yexus cov thwj tim hais tias kom cov ntseeg Yexus thiab lawv cov no mas yuav tsum muag txhua yam uas lawv muaj, muab 100% nyiaj mus rau lawv xwb ntag. Yog leej twg tsis muab 100% nyiaj mus rau lawv ua Yexus tes hauj lwm ces tus ntawd yog tus nyiag Vajtswv tug ces Vajtswv muab tua pov tseg tam sim ntag, yog puas yog? Nyob rau phau Bible cov lus no muaj nyob hauv na. Nkawd thiaj tua ib khub niam txiv hais tias ua khub niam txiv no tuag tam sim ntawd ntag no na. Ces kuv twb muab nyeem thiab twb muab hais rau nej zaum puav lawm thiab. Txhais tau hais tias yog cov saub tshawj no muab txoj kev cai ntawd los coj los siv ces tam sim no txhua yam uas nej yog cov nej mus tshawj lawm, nej ntseeg tshawj lawm, txhua yam nej muag ces nej tsum muab cov nyiaj no mus ua Yexus cov hauj lwm na, 100% mus na. Koj muag koj lub vaj lub tsev los, muag koj lub tsheb los tsis khe na. Cov nyiaj koj muag tau muag ntawd yuav tsum muag, koj tsum muab cov nyiaj 100% mus rau koj tus saub tshawj, es lawv yuav coj mus ua Yexus tes hauj lwm na, Yexus yuav nqis los ua nej tus vaj na, koj yeej cog ntau koj yeej tau ntau na. Yog cov saub tshawj tsis kam muab tej no los hais li, thiab tsis kam muab txoj kev cai los coj, lawv paub lawv plaub mob thiab os. Rau qhov yog tias lawv ua li ntawd ces nom tswv yuav muab lawv ntes tua li thaum uas no nom tswv tua Yexus cov thwj tim thiab tua Yexus li cov no pov tseg na. I mean, nim no nom tswv yuav tsis tua lawv, tab sis lawv ntes coj mus hais plaub, lawv ntes coj mus kaw na os. Hais tias yog ib co scam artist xwb no na, yog cov neeg haub ntxias cov ruam, haub ntxias pej xeem noj xwb. Ces yog li ntawd cov saub tshawj paub paub lawv qhov plaub mob thiab, ces lawv tsis kam muab tej yam kev cai uas tej uas phau Bible hais es, cov no ntshe cov no hais yuav tsis khwv thiab tsis tau li, peb muaj plaub muaj ntug muaj txim, yog li ces yam twg yam twg yuav tsis zoo ua thiab tsis tau li ces tshem cov no tawm. Ces no ces that is the reason why lawv thiaj pheej hais txog qhov 1/10 xwb, 1/10 ntawd xwb ces lawv mean li tham txog nej cov nyiaj nej khwv tau los xwb, tiam sis mas nws tshaj ntawd na. Kuv yeej tseem nco qab yog thaum xyoo 80, kuv nco tsis meej tias xyoo twg kiag lawm, tab sis mas yuav tsum yog somewhere in the late 80s ntawd lawm na, es twb yog los rau thaum 90 thaj tsam ntawd los, tej zaum yog 80, between 88 rau 89 thaj tsam ntawd los mus tsis 90, somewhere there. Kuv tseem nyob rau Wisconsin ces peb lub church nyob hauv, thaum no mas kuv yeej tseem tub hluas thiab, yog thaum no kuv tseem pheej mus cuav cuav zos rau tom cov church thiab. Ces no ces lawv hais tias, o, Xauv Vam Txoov, lawv hu xib hwb Vam Txoov yuav tuaj, yuav coj lus tuaj hais lus nyob rau hauv lub church hauv peb hauv. Ces no kuv muaj ib tug txiv ntxawm, muaj ob tug txiv ntxawm cov mus tsev church nruab nrub ntag, cov ntawd cov nruab nrub tom church ntag. Ces lawv yaum kom tias kom kuv mus, kom kuv tuaj mus, kom kuv pheej muaj question txog cov niag kev ntseeg no ces kom lawv tus xib hwb uas no nrov koob nrov npe thiab txawj thej xab nas ntawd mas nws yuav tuaj hais lus rau ntag kom kuv mus mloog yog. Kuv mus mloog mas nws ob qho tawv ntawm tus, qhov uas nws tuaj thej xab nas tiam sis nws yeej hais kiag hais tias rau qhov yog vim li cas lawv caw tus no tuaj thej xab nas, vim rau qhov tias cov neeg hauv pheej tsis them nyiaj 1/10 na. Yog no ces lawv caw yawg tuaj ces yawg tuaj tham nyiaj 1/10 xwb tiag. Tab sis yeej yawg tham mas yog cov lus kuv nco tsis tau tag tag, tab sis kuv nco tau qhov uas no tsis zoo pes tsawg xwb yam los. Nws hais txog qhov hais tias txawm yog ib tug nas, txawm yog ib pob zaub, txhais tau tias koj mus yuav ib pob zaub tom tab laj los koj mus tua tau ib tug nas, 1/10 ntawd yog Vajtswv tug no na. Ces koj tua tau 10 tus nas, koj tsij nqa ib tug rau tom koj tus saub tshawj os. Koj yuav tau 10 pob zaub koj tsum nqa ib pob mus, cia li yog koj yuav tau ib pob xwb koj tsum qee 1/10 ntawd, koj tus nas tsum tau txiav ib, ntshe txiav ib sab ncej puab los yog txiav ib ceg tes nrog taub hau li Hmoob hais tus txiv neeb tua npua thiab los yog li cas los? Qhov no qhia rau nej hais tias twb yog cov saub tshawj no tsis muaj lawv cov kev cai los coj kom tas tas, yog coj tas tas li hauv ces no sawv daws ua qhev loj heev rau yus cov saub tshawj na. Tiam sis lawv muab hais tias Vajtswv tug no na, koj tsis muab ces koj nyiag Vajtswv tug lawm no lawv hais. Ces no ces Txoov tuaj ntawd ces nws tuaj hais ces nws qhov cov lus ces nws tham txog 1/10 ces kuv tseem nco qhov no meej hais txog ib pob zaub los ib tug nas no 1/10 ntawd, ntawm qhov ntawd yog nim no Vajtswv tug no na. Ib qho uas kuv pom txawv mas qhov tias thaum uas nws tsis thej xab nas nws los nyob lawm no ces peb ho nrog nws tham lus no ces nws tham tham mab das ces nws kuj hais lus tham mab das li sawv daws xwb. Thaum twg nws sawv kiag thej xab nas tid mas nws cuab suab kiag txawv lawm thiab nws tsis yog tus neeg qub lawm thiab no. Kom nej cov tsis tau ntsib yawg, kuv mas kuv tsuas ntsib tib zaug ntawd xwb. Ces kuv tsuas tham tau li no hais txog ntawm qhov ntawd, tab sis mas txawm li cas los qhov kuv tham rau nej no tham rau qhov tias txoj kev cai no uas cov tshawj hais tias tus Vajtswv no nws hlub hlub koj thiab hlub hlub kuv no, tsis ntawd nws tsis yog li ntawd na. Nyob rau phau Bible uas tshawj phau New Testament no yeej hais tias yog dab Vajtswv tso koj dim ntawm txoj kev tuag mus ua nws qhev no na hais os. Qhov ntawm cov neeg ntsuj, cov neeg Yixayees hais tias thaum tus dab Yahweh los mus tso lawv dim na, ces qhev teb chaws Iziv nrad los lawv hais tias yog mus dim, mus tso lawv dim kev tuag nrad los mus ua nws qhev thiab xwb no na. Rau qhov kev mus nyob ua qhev nrad ces yog ua cov neeg teb chaws Iziv qhev ces yog kev tuag rau lawv xwb ne. No tam sim no Hmoob cov saub tshawj Hmoob no muab coj los hais tias nej mas Hmoob mas Hmoob nim yog ua dab Hmoob qhev ces yog kev tuag thiab xwb ces yuav tsum mus ua dab Vajtswv qhev ces thiaj kev ciaj no na lawv hais. Tab sis yog nej tos tos tau li Lauj Teeb mas lawv tej pom tau tias qhov no ntag lauj, qhov niag lawv hais mus tod qhov niag koj mus tuag ntag lauj, qhov niag koj haj yam mus ua dab qhev loj tshaj ntag lauj, qhov koj khiav plis mus thawj tsov xwb. Es yeej vim li no ib tsoom Hmoob cov hmov thiab tshua kuv thiaj hais tag hais dua rau nej hais tias peb yuam kev na. Ces peb yuam kev deb npaum li qhov kuv hais rau nej no lawm es kuv thiaj tias tsim nyog peb Hmoob ne yuav tau ras tig xeev xwm los txhim kho peb Hmoob lub neej thiab peb tus kheej lawm yav tom ntej xwb. Thiab kuv thiaj hais tas hais dua rau nej hais tias yog nej leej twg na tseem paub phau Bible no los yog paub txoj kev cai mus tshawj los yog tus dab Yahweh no tsis tshaj nej cov saub tshawj txhob rawm tuaj. Vim rau qhov saub tshawj tsis qhia qhov tseeb rau nej os. Nej cov saub tshawj nej qhuas qhuas tias cov xib hwb no mas lawv lub 12 000 xyoo no lawv mus kawm, lawv kev ntxeev ntxias ntiaj teb neeg no 2000 xyoo no lawv kawm lub tswv yim ntawd los ntxeev ntxias nej tug ntxiv xwb os. Lawv tsis muab qhov tseeb los qhia nej no los mas, rau qhov lawv tes hauj lwm twb tsis yog qhia qhov tseeb ne. Tes hauj lwm yog qhia kom nej mus tshawj thiab kom nej txhob tawm tshawj na, nej to taub los? Lawv yuav ntxias yuav haub yuav ntxias li cas kom tau nej mus, kom ntxias tau nej tshawj, thiab lawv yuav ntxias li cas kom nej tsis txhob tawm tshawj no. Kuv yeej tseem tau mus koom tej lub tej yog txheeb ze es yog thaum uas muaj tej tug mob, mob mas lawv mam tuaj thov Vajtswv npaum ub npaum no, lawv lub hom phiaj mas yeej thov kom nws zoo xwb xwb li no na. Lawv qhuas lawv tus Vajtswv muaj hwj chim npaum no kho tau txhua yam mob na yog. Tab sis mas txog thaum uas lawv yeej paub tias 100 tau 100 percent tsis tau lawm na, tus neeg, yus tus neeg yeej tuag li lawm xwb na. Thaum no ces lawv tig loo los mus thej xab nas hais txawv los. Lawv hais txog qhov tias Vajtswv yog tus paub hais tias qhov zoo qhov phem. Qhov Vajtswv coj nws mus mas hais yog ib qho tseem ceeb, nws muaj ib teg, Vajtswv muaj hauj lwm txib tus ntawd mus lawm xwb no no. Tsis tas li ntawd lawv tig zoo los hais rau cov nws tsev neeg lawm mas no, qhov tseem ceeb tshaj plaws nej txhob poob kev ntseeg xwb no na. Thaum no tsis yog ntseeg qhov tias dab Vajtswv pab tsis tau ho, hais tias kom lawv mas lawv yuav tsum paub tias lawv tus Vajtswv yog paub qhov zoo qhov phem mas qhov nws coj mus mas qhov zoo dua ces kom tsis txhob muab qhov ntawd coj los xav tias ua cas Vajtswv pab lawv tus neeg es lawv tus neeg tuag lawm no na, lawv niam lawv txiv los yog lawv kwv lawv tij ho tuag lawm no na, lawv tus me nyuam ho tuag lawm no na. Kom lawv yuav tsum paub tias kom lawv tsum haj yam rau siab los ntseeg lawv tus Vajtswv tshaj plaws xwb ntag, es tsis pub lawv txoj kev ntseeg no kom tuag mus li ntag. Thaum no lawv tig loo los tham txog kev hais tias tsis pub lawv txoj kev ntseeg tuag lawm na. Nws zoo li ntawd xwb mas. Anyway, cov lus kuv tham rau nej hmo no kuv tham los xaus li no, vam thiab cia siab tias nej cov qhib siab lug mloog tiag tiag nej yuav to taub thiab nej yuav paub. Ib qho qhov kuv tsis nco qab lawm kuv xav hais txawm yog Tias pas tas ua li kuv sau note xwb ces tshuav qhov tias lawv tus dab Yahweh no muab lawv qhia tias yus lub cev yog nws lub thaj no na. Hmoob li mas Hmoob tsis, Hmoob lub thaj neeb mas Hmoob tsuas cov ua neeb thiaj muaj lub thaj neeb, ho cov tsis ua neeb los muaj xwm kab ces dai daim xwm kab xwb. Hmoob tsis lam muab Hmoob lub cev los ua ib lub niag thaj rau dab nyob na. Tab sis txoj kev cai mus tshawj no ces cov neeg Yexees lawv tsis ua thiab os. Thiab yog cov mus, cov ntseeg tshawj es los tom lawv hais txog tias Yexus lawm na, los lawm na, mas lawv kom koj muab koj lub cev los ua dab lub thaj, los rau lub thaj, ua lub thaj rau dab Yahweh, dab Yexus li lawv tus, lawv tias tus dab dawb huv los nyob. Ces txhais tau tias dab tshawj caij koj lub caj dab 24 xuab moos na. Ces lawv thiaj kom koj tsum tu koj lub cev mas kom dawb huv thiab kom zoo npaum ub no, es lawv tus dab ntawd thiaj li thiaj kam los nrog koj nyob no. So, nej muab xav no xwb mas, kev ua dab qhev ces loj tsis tshaj ntawd li mas, kawg yus lub cev yog lub thaj rau dab li no na. Qhov no tias kuv twb xaus lus lawm tab sis mas kuv mam dag thiab nrog qhov tias ib qho uas tsis tseem ceeb yog qhov no na. Thaum txhua tus neeg uas tias mus ntseeg tshawj no ces lawv cov ntawd yog lub thaj dab xwb na. Lawv yog thaj Yahweh lub dab, lub thaj dab na, rau dab Yahweh lawm, dab Vajtswv, lawv Vajtswv thiab Yexus. Lawv yog lub thaj dab, lawv yog tus yaj thiab lawv yog tus qhev. That's it. So, npaum li no lawm xwb mas nej tsis ntseeg kuv los cov saub tshawj nej muaj pes tsawg mus kawm tiav uas saub tshawj master, doctor degree los nej hais cov lus teeb cov lus no tsis muaj tseeb li ces seb nej ho hais li cas xwb, rau cov lus no muaj nyob phau Bible os. Ho txawm yog nej cov kev cob qhia los nej cob qhia rau cov kuv tham no tib yam nkaus thiab, hais qhov kom tu lub cev ua lub thaj, hais qhov yus yog tus yaj, hais qhov yus yog cov tub txib, ces tias nej tsis kam hais lo lus qhev xwb. So, yuav li no na, ok. So, lub sij hawm no kuv tso rau nej, muaj qhov tsis muaj lus dab tsi nej tham tau. Ua tsaug. Hnub qub ib los sis hnub qub ob los hais tau lus na, kuv tham no tham live ciaj ciaj sia tawm nyob rau xov tooj cua txoj laim laim txias. Lub no yog lub 10 hli vas thib 8 xyoo 2025 na. Ok, puas muaj leej twg os? Puas hnov? Hnov koj kawg. Zoo siab koj tham kuj muaj tseeb kawg, tab sis kuv muaj ib qho tias koj hais tsis txog qhov hais tias yog yus li ub no ces 1/10 yog Vajtswv tug na, yus poj niam ne, mus nrog pw 10 hmo lawm ib hmos puas muab rau Vajtswv los tsis muab na? Ntseeg na, puas muab fij? Qhov no koj tsis tau tham, puas muaj nyob hauv? Cov lus hauv mas nws tsis hais kom tu tas npaum li koj pas tas, kuv twb yuav hais qhov kom ua ntsuj rau nej tab sis mas kuv xav xav tias tsis zoo hais no kuv tsis hais xwb. Yog yuav hais raws li cov kev cai nyob rau hauv lawv hais 1/10 ntawm cov yus txhua yam yus muaj no ces yes, include koj me tub me nyuam thiab include koj tej tsiaj tej txhu tej khoom vaj khoom tsev tej nyiaj tej txiaj ces yes, including koj poj niam me nyuam thiab. Tab sis mas nws kuj ho hais tas lus kom muaj ib lo lus hauv hais kiag li ko no ces ho tsis muaj no na. Tab sis lo lus mas yog tias 1/10 ntawm txhua yam lawm os, thiab cov mus qhwv tau los lawm. Ces li no ces nyob rau phau Bible mas lawv tseem ua thaum hais tias lawv tus dab Yahweh no tseem los tshoov hais tias kom lawv tus huab tais Daviv yuav tsum txheeb cov neeg no na, txheeb neeg ces zoo li yam li muaj qhov census na. Ces yog hais tias koj los mus txheeb neeg li ntawd lawm no ces koj tsum dab them lawm. Ces no ces rau qhov tias lawv txheeb neeg no ces thaum no xyov lawv tus dab no twb tsis paub tias lawv muaj cov neeg coob muaj neeg tsawg npaum cas thiab thiab. Tab sis yog thaum twg lawv tau suav neeg lawm no ces txhais tau tias koj suav, yog nom yog tswv kiag los koj nyob koj lub teb chaws no yog thaum koj los mus them qhov census koj paub tias koj cov neeg muaj coob npaum li cas thiab ntawd no ces thaum no koj tau them dab Yahweh thiab. Qhov yus yog lawv li ne. Yam, ces qhov no qhov pas tas kuv tsis tau tham rau nej, koj muab hais li ko kuv mam li ras txog na. Phau Bible hais txog cov lus zoo ntawd tib si os. Txawm yog ntawm tus neeg koj ib tsev neeg los koj cov khoom koj xyuas txheeb li cas koj yuav tsum tau them, yuav tsum muab mus rau nws ho. Txawm yog ib tug huab tais kav lub teb chaws no los koj yuav tsum txheeb, koj txheeb koj cov neeg lawm ces koj tiv dab Yahweh nqi thiab. Yog, Qhov no kuv tham ib qho ntxiv mas zoo li muaj ntsis cuam tshuam txog kas moov. Kuv xav hais tias tej zaum txoj kev cai no nws lam hais tab sis nws yeej tsis zam txim rau leej twg li, rau qhov kuv pom uas thaum cov niag Xaes tua cov Hamas no yog Hamas tuaj tua lawv, lawv tua rov qab ntawd ces lawv yeej tsis zam txim li lawm es lawv twb yog cov ntseeg, lawv twb yog lub hauv paus nyob tid ne, lawv twb yog lawv haiv neeg xwb, twb tsis yog leej twg haiv na. Twb yog lawv cov neeg sib ze tab sis lawv sib tawg lawv ua ntawd xwb es lawv ua heev npaum ntawd no. Ua li lawv txoj kev ntseeg no puas muaj tseeb li cas thiab, cas ho Vajtswv ho tsis los pab lawv cov neeg ntawd kom lawv txhob sib tua li thiab, txhob txwm ua kom tawg los ua cas yom? Phau Bible mas nyob ntawm koj yuav muab tus saub tshawj twg cov lus, tus saub tshawj, saub Yexes qhov lus, tus twg cov lus coj los hais na. Vim rau qhov li kuv hais rau nej no, tus tseem Vajtswv ces thiaj niag coj ka las vaj sawv tim sam thiaj xwb. Ces no lawv cov neeg uas cov saub tshawj, lawv cov saub Yexes nyob, nim no mas peb cov saub tshawj no los mus sawv cev ua dab Yahweh thiab Yexus cov no hais lus los. Ho nyob rau phau Bible mas yog lawv cov saub Yexes ntawd sawv cev los mus ua lawv tus dab Yahweh lus hais no ces nyob ntawm tus saub twg nws hais cov lus li cas, tus saub nws lub tswv yim thiaj yuav hais li cas ces lawv tus dab hais li ntawd xwb. Ces yog li ntawd no ces cov uas koj mus saib hauv no mas hais txog kev sib ntaus sib tua hauv no ces lawv yeej muaj kev tsov kev rog kev sib ntaus sib tua hauv tas li li ntag. Txawm yog cov saub kiag los lawv yeej tseem sib tog lawv qees li. Ces piv li no los mas nyob li koj mus nyeem phau Bible mas yeej hais txog qhov ib tug saub hais tias, piv tias koj thiab kuv no wb piv no thaum koj yog ib tug ua saub lawv qhuas li cas cas koj koob koj npe hais tias koj mas paub Vajtswv lus tshaj kuv lawm no los yog, es koj ho tuaj rau ntawm kuv no thaum yog, koj ho tuaj rau ntawm kuv zos no thaum yog. Ces no ces kuv yeej xav tias thaum no niam Khav Diam zoo ntawd kuv txhob txwm, thaum nws rov qab kuv txhob txwm kom nws muaj ib txoj kev es kom txoj kev muaj tsov kom tsov muab nws tom kiag saib no yog. Ces no ces thaum koj rov qab ces kuv qhia koj kom koj mus txoj kev no ces tsov muab koj tom. Ces txhais tau tias kuv qhia tau tias tej zaum koj yeej tsis paub mus ntawd thiab koj paub koj yeej tsis paub tias muaj tsov twb zov koj kev yog los. Tab sis mas kuv tham no mas tham rau nej tias cov saub ntawd txawm yog nws zoo li ntawd ces qhov kev sib ntaus sib tua ntawd no mas nws muaj tej tus saub mas yog thaum lawv mus ntaus tua rog mas lawv yuav qhuas tias lawv tus vaj tswv tuaj lawv tog ces lawv mus tua, yog lawv yeej li ces lawv qhuas lawv tus vaj tswv tuaj lawv tog na. Tiam sis lawv mus tua swb no ces lawv ho yuav hais tias nws yog tim leej twg ua txhaum lawv tus vaj tswv lawm thiab. Los yog tias lawv tus vaj tswv twb tsis tau txib mus es yog no yus cia li khav yus mus yus xwb no na. Yog li thaum lawv tus saub, thaum lawv tus huab tais Yauxiyas mus tos kev tua uas Iziv tus huab tais no tuaj nram teb chaws Iziv tuaj mus, ces nws mus tos tua tom Megidaus ces npaj no raug muab tua tuag, raug tus huab tais Iziv muab tua tuag. Ces npaj no lawv cov saub ho tib hais tias tim no nws, tim tus saub no nws, tim lawv tus huab tais ntawd no nws khav nws mus nws xwb tsis yog Vajtswv txib nws mus no tuaj na yog. So nws zoo li ntawd ces qhov kev sib ntaus sib tua no mas qhov koj piav tam sim no tid mas me me ais xwb na, koj muab piv rau keeb kwm yav thaud uas cov tshawj no siv tus dab Yahweh no coj los ua tias Vajtswv God no coj los cov tshawj Catholic no coj los siv sib ntaus sib tua ntxeev lub ntiaj teb no na. Mas tseem loj tshaj ko, koj tsum paub hais tias cov uas tag nrho peb cov kev uas dab qhuas ntiaj teb no thaud uas cov teb chaws uas tuaj mus ntxeev lub ntiaj teb no thoob plaws ces yog Fab Kis, yog Askiv thiab yog Spain xwb mas. Ces no ces lawv thiaj li tos lub ntiaj teb no hais lus, lub ntiaj teb no yuav tsum yog ib ntawm hais lus Meskas, hais lus Fab Kis los yog hais lus Mev xwb mas. Rau qhov tias lawv cov no pheej yog cov uas coj txoj kev cai no ib yam ne. Ces lawv tseem sib txeeb huas lub ntiaj teb no, ces lawv los lawv yeej muaj tsov muaj rog between lawv los yog txawm yog cov Catholic thiab cov Protestant no tiag tiag lawv twb yog tib pab xwb los txog mam kawg sib tawg lawm ces thiaj li mus sawv cov uas cov Protestant no, ces cov no cov tawm tsam thiaj mam sawv cov thiab. Ces twb tsis hais lawv yuav mus tua nrog rau luag sab nraud xwb, txawm lawv los lawv sib ntaus sib tua lawv li. Ces lawv los nyias yeej tuav, tus twg tus nyias tuav tias Vajtswv, tuav Yexus npe li hais li thiab. Koj muab saib teb chaws Amelikas no koj saib cov uas no thaud lawv ua tsov rog Civil War nyob tim no, teb chaws Amelikas no kiag xwb lawv tseem hais txog qhov lawv sib ntaus sib tua txog hnub, kuv cia qab hnub holiday dab tsi, ces lawv cov niag thaj ham ntawd cia li los mus, cov noj ntawd los mus hoob yav pheej qhuas Vajtswv qhuas Yexus no ces cov tog niag sab niag xauj no lawv nyob ze no thiab lawv hnov thiab ces lawv cia li mus sib koom, cia li mus sib koom ces sawv daws ho mus celebrate uas yam no lawv tus Vajtswv Yexus ua ib ke, tas cov tom no mam khiav rov qab na, mam rov qab los lawm xwb na, npaum ntawd tsis sib tua. So, tej yam no nej yuav tsum to taub zoo li ntawd. Muaj zoo xav tiag tiag ces cov niag kev ntseeg ces nws tsis muaj dab tsi tseem ceeb li lawm. Thaum ub ces ruam ruam ces nws thiaj li muab txoj kev nws coj los ua ib qho kev ntseeg xwb. Tab sis yog tam sim no sawv daws twb ntse lawm ces tsis tas pes muab coj no los ua ib qho kev tab kaum li lawm. Koj lo lus ko yeej ib lo lus uas tseeb na. Cov church na, pas tas kuv tham li rau nej tham ces kuv kuj tsis los muab show no kom zoo thiab. Tham ces tshuav ib qho qhov yog tias tam sim no wb tham lawm koj hais ko kuv mam rov qab ras txog kuv hais tuaj. Lawv hais tias Vajtswv mas muaj hwj chim kawg nkaus li los mus lawb tau Hmoob tej dab no mas yeej thiaj li, ces txhais tau tias lawv siv lawv tus phau Bible thiab tus Yexus lub npe thiab Vaj Leej Txiv Leej Tub los ntiab tej dab ntiab los hlawv Hmoob tej dab qhuas no pov tseg xwb ces tsis tub qaug tsis txhaum dab tsi li ntag. Yog tsis txhob ua li ntawd mas Hmoob ua ces Hmoob ua Hmoob xwb mas, no ib qho ob qho los txhaum Hmoob tej dab tag nrho no yog los? Ces lawv hais txog qhov tias ua lawv tus Vajtswv thiab phau Bible muaj, yeej muaj hwj chim tiag tiag li ntag, lawv muab qhov no coj los ua tim khawv na, cov saub church na. Tiam sis kuv hais rau nej tias qhov thib ib tiag tiag cov neeg Yeej Xees no ib txwm tsis muaj phau ntawv hu ua Bible no na, lawv tsis muaj, lawv yeej tsis muaj qhov ntawd. Tab sis txawm li ntawd los kuv hais rau nej tias kom nej muab xav no xwb mas. Peb cov tuaj nyob rau teb chaws Amelikas no cov uas cia li tsis, cov yus cia li tuaj twj cuab los yog tuaj me nyuam ntsuag los tuaj tsis muaj cov paub dab paub qhuas lawm ces cia li tuaj nyob ncaj nyob ncees, cia li tsis tuav Hmoob cov, tsis ua Hmoob cov kev dab qhuas, cia li tsis ua neeb ua yaig, tsis ua tsis ceev xwm kab, tsis ua dab tsi kiag li lawm. Lawv nyob los lawv yeej nyob lawv ua neej laus, lawv me tej me nyuam yuav poj niam twb tsis hu plig, tej me nyuam tsis muaj ib tug hu plig li. Nim no lawv yeej loj lawv tiav lawv neeg lawv nyob lawv tas. Kuv twb tsis hais lwm tus, kuv hais kuv tus kheej kiag na. Kuv yuav poj niam tsis, kuv tsis hu plig, kuv cov me nyuam tsis hu ib tug plig, kuv tsis tau ib thaj neeb, kuv tsis tau ceev xwm kab, kuv tsis tau dab tsi, kuv nyob kuv, kuv cia li nyob kuv li, li tsis ua dab tsi xwb. Ua cas kuv kuj nyob kuv tav no thiab a. Kuv muaj cov kheej ntawd kuv coj nruj nruj, coj kev cai Hmoob coj nruj nruj tag kawg nkaus li thiab no los cas lawv kuj los li ntawd thiab xwb. Nws cia yog cov coj kev cai Hmoob nruj nruj no los txawm lawv mus rau kev cai, lawv mus kiag rau tom tshauj los lawv mus nruj kawg nkaus nyob tom tshauj thiab xwb no. Peb Hmoob no zoo, peb neeg zoo li ntawd. Qhov nej saib peb cov Hmoob tuaj tim no lawv ho tsis nyiam cov kev cai Hmoob lawm, lawv cia li tuaj mus txias cov kev cai txawv. Xws li tias poj yawm ib yam nkaus li, Ywj Pheej lawv cov Hmoob-ism nyob rau Minnesota los ib yam nkaus, cov Hmoob Qeeb Hmoob nyob rau Tucson los ib yam, thiab lawv tseem muaj Hmoob teb chaws nim no twb tsis ua Hmoob teb chaws lawm xwb, lawv tseem los ua kev cai lawm thiab los kev cai dab qhuas Hmoob txawv lawm thiab. Ces nws tseem muaj lwm pab lwm pawg me me peb tsis tau hnov thiab. Hnub kuv nyuam qhuav tau txais ob phau ntawv lawv muab tuaj kuv no yog lawv tseem sawv ib pab nyob kuv niam nrad lawv tseem sau tau ob phau ntawv kev txij nkawm thiab kev dab qhuas rau Hmoob kom hloov tau tshiab. Nws tseem yog ib tug doctor Hmoob Yaj nyob rau hauv thiab. Ces lawv cov no tib si, tiam sis mas qhov kuv tham no nej tias lawv cov no na lawv cia lawv mam los tsim lawv cov neeg kev cai lawv ua no xwb, lawv twb cia li muab tsis tas ua Hmoob cov neeg kev cai, Hmoob cai dab qhuas twb tsis quaj qhov twg tuaj na. Es lawv yuav mus khav hais tias lawv tus Vajtswv thiab lawv phau Bible muaj hwj chim no na. Ces qhov no twb tsis tseeb lawm thiab, vim rau qhov tias cov lus kuv hais rau nej no yog qhov nej muab cov tim khawv zoo los mas nej thiaj li to taub na. Ua cas Hmoob poj yawm los sawv ua cas ho tsis tub qhuas Hmoob cov xwm kab dab qhuas dab tsi thiab mas? Hmoob-ism cia li los mus ua li lub koom haum es lawv hais tias lawv tsis nyiam cov kev cai Hmoob ua complicate thiab nyuab nyuab ntev ntev no, lawv muab tso tawm lawv ua raws li kev txawj kev ntse thiab kev ua koom haum lawm xwb, lawv ua lawv ib pab ntawd los tsis tub qhuas dab tsi thiab, koj Hmoob ua tsis ua los tsis ua cas ne. Ces qhov no mas qhov no yog nej paub cov no lawm ces nej paub tau tias nws tsis yog lawv tus dab hu ua Vajtswv Yahweh los yog God los yog Bible no muaj hwj chim na. Nws yog nyob ntawm neeg lub siab, neeg coj neeg xav thiab neeg yuav ua li cas ces ua tau xwb na. Vim rau qhov Hmoob twb hais lo lus tias dab tsis muaj qhov muag dab muaj pob ntseg xwb, nyob ntawm koj hais koj yuav coj li cas koj hais li cas ces yuav ua li yog li ntawd lawm xwb. Ok. Ua tshuav leej twg? Peb tuaj tham no yog tham, nws tsis yog tham pem na, tham tshab txhais tiav txog cov kev dab qhuas no kom peb to taub xwb. Ok, no koj, koj. Kuv nug koj ib los xwb, kuv nug tias lub teb chaws Amelikas thiab teb chaws Askiv, ob lub teb chaws no lossis teb chaws, ob lub teb chaws no lawv haiv neeg no lawv puas muaj ib txoj cai uas lawv puas muaj ib txoj kev ntseeg uas lawv kev cai dab qhuas ntiag tug es lawv ntseeg lawv txoj ntawd ua ntej lawv los ntseeg uas lawv los yuav Yexus los ntseeg txoj kev cai tshawj no. Lawv puas muaj lawv ib txoj kev cai uas ib yam li peb Hmoob lawv muaj lawv ib txoj kev cai lawv ntseeg lawv es lawv muaj tam sim no lawv muab tso pov tseg tag lawv los ntseeg Yexus lawm na, lawv puas muaj los tsis muaj? Muaj mas, muaj, muaj, lawv muaj tiam sis mas tsis muaj ib tug paub meej meej hais tias zoo li cas kiag lawm. Vim rau qhov tias ua ntej thaum cov uas, muab hais li no los mas, ua ntej thaum uas nyob rau lub teb chaws, koj hais ko ces kuv muab tham deb zog tuaj na, koj nyeem phau Bible kiag xwb mas nws phau Bible twb qhia tau rau koj hais tias thaum lub teb chaws Kana-as ntawd thiab hais tias uas yam no Mauxes thiab Yakhauj lawv cov no coob leej no los pe hawm cov dab ua Ees thiab Elohim yog nyob rau hauv teb chaws Kana-as ntawd ib yam li cov neeg hauv. Ces no thaum txoj kev cai thaum txoj no los mus lawm no ces mam li los mus muab tso hauv, los ntxeev teb chaws ces mam li rhuav ces mam li muab lawv cov no ua kom tsis pub muaj lawv cov kev dab qhuas hauv txawv li los. Ces hu nyob lub teb chaws Kana-as muab ntxeev los ua teb chaws Yixalayees no lawm no ces thiaj yuav tsum raug tua, leej twg tseem coj cov neeg txawv teb chaws ces lawv tua tag nrho, ho lawv 12 haiv neeg Yixalayees no ces lawv thiaj cia, tab sis hais tias tus yuav tsum yog cov tsum los mus pe hawm tus Yahweh no, cov twg tsis pe hawm ces tua pov tseg thiab xwb, rau txim thiab tua pov tseg xwb. Ces li no mas lawv ua li ntawd ces nws thiaj li ua tshem tau tawm uas no tag nrho hom kev dab qhuas tawm hauv lub teb chaws Yixalayees ntawd tsis pub muaj li. Ces no ces cov tsis yeem ces cov no cov lawv thiaj li ua siab uas mus txawv teb chaws khiav lawm ces lawv lawm ploj qab loo, lawv tsis quav ntsej los. Ces no thaum Loos ho muab, lawv ho muab coj mus rau tom Loos, Loos mas Loos yog ib lub teb chaws uas freedom of religion, ces no ces lawv tso cai rau neeg pe hawm nyias tej dab qhuas li nyias muaj ntawd, lawv tseem muab lub tsev uas Parthenon no lub tsev loj loj tsev teev hawm rau txhua txhua hom neeg muaj kev, koj cov dab qhuas koj coj tuaj tso rau hauv koj cov mlom los koj cov uas vaj tswv yog koj coj tso tau rau hauv li, rau sawv daws tuaj pe hawm li ntawd. Ces yog li ntawd no ces thiaj li ua rau txoj kev cai hais tias lawv ntseeg hais tias ntawm Yexus no lawv muab coj mus phi coj mus ua sawv txoj kev cai Christianity no nyob rau tom Loos tod mas vim rau qhov tias lawv muaj freedom religion ces ua rau txoj no muaj qhov tshiaj mus loj hlob tau tod. Ho nyob rau sab tom cov neeg, cov teb chaws Israel tom no es lawv ntxeev Kana ntawd ua no ces lawv txoj kev cai nws nug nug ces yog cov uas nws txawv li uas Yexus lawv qhab nab no xwb ces raug tua pov tseg tag. Rau qhov tias lawv los mus hais ib co lus tsim ib co nws txawv li lawv cov kev cai hais tias lawv tus Mauxes cov kev cai lawm thiab. Ces cov no thiaj raug tua pov tseg pib Yexus los ces tuaj rau Yexus yog thwj tim li kuv hais rau nej tias lawv thiaj muab tua ces thiaj khiav, cov seem ces thiaj khiav tawm sab nraud lawm. Ces yog li ntawd no mas thaum lawv mus khiav rau tom Loos tau ob peb puas lub xyoo es Loos ho pom tias, o, txoj no mas no haj yam zoo tshaj lawv cov qub, nws tsis zoo qhov twg, zoo qhov tias koj cob neeg li cas ces neeg yuav li ntawd, koj kom qi muag qi muag, koj kom sawv sawv, koj kom zaum ces zaum, ua li cas ces ua li cas xwb. Yog li no mas no lawv siv lub tswv yim no ces lawv xav mas khiav tau ntiaj teb no los mus rau no ces lawv thiaj muab txoj kev cai no coj mus siv kiag nyob rau tom Constantine yog tus xyoo 325 yog thiaj li sawv tus emperor ntawd thiaj muab txoj kev cai no coj los siv rau tod ces thiaj xa nws niam tuaj mus tsim cov kev cai, tuaj mus nrhiav cov chaw thiab tsim cov chaw hais tias yuav pe hawm Yexus nyob rau teb chaws nyob rau tim Israel. Ces yog no ces nws thiaj mam ua li ntawd los ces cov teb chaws uas nws tua nyob qab tswj ntawm nws ces yuav tsum raug khiav tag nrho li, leej twg tsis khiav ces ib ntawm tawm teb chaws los yog raug tua, raug txim. Ces yog li no ces lawv thiaj mam muab cov chaw uas lawv pe hawm lawv lwm cov vaj tswv ua ntej ntawd los mus, lawv cov dab ua ntej ntawd los mus ces muab cov no cov tsev zoo ces lawv muab cov mlom ntawd rhuav tsoo pov tseg, ces lawv mam li siv ho cov tsev tsis zoo li muab rhuav kiag pov tseg lawv mam ua cov tshiab. Thaum lawv ua li ntawd los, lawv ua li ntawd los ntev lawm, ces thaum lawv ua li ntawd los ces lawv mus txog teb chaws twg lawv tua lawv ua li ntawd ces ua ces neeg thiaj li ua, cov neeg thiaj li yog tsis paub lawv cov kev cai dab qhuas tas lawm ces txawm luaj li cov Amelikas no los lawv tsis muaj, yav thaum lawv muaj lawm tab sis thaum tom qab no ua lawv kiav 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 no ces lawv tsis muaj lawv tsis paub lawm. Zoo li cov khab thiab cov mev nyob rau sab North thiab South America no uas thaum yog cov South America mas feem ntau yog cov Catholic tuaj rau nrad ces Catholic muab lawv ntxeev tas lawm ces feem ntau lawv nim no lawv tsis paub lawv cov kev dab qhuas li os. Ho cov nyob rau sab pem peb no los lawv muab ntxeev tas ces cov lawv ntxeev tau tas tas ces yeej lawm tag li lawm, yeej tsis muaj lawm ces cov lawv ntxeev tsis tau ib txhia no ces lawv thiaj tseem coj lawv mus tsev nim no lawv thiaj paub lawv mus tsev. Tab sis txawm li ntawd los koj mus saib cov reservation cov camp tias lawv reservation camp txog cov Native American no los lawv ib txhia twb ua Christian li thiab. Ces yog no mas cov kev cai no nws yeej tua lub ntiaj teb no rhuav li hlawv li no los mus ua zoo li ntawd. Ces peb cov Hmoob los ib yam, koj sib tham sawv daws peb cov Hmoob uas nyuam qhuav thaum xyoo 1950 no los xwb, peb cov Hmoob uas los mus kiav dab rau dab tshawj no, muab hais ntau tiag ces feem nyob Nplog teb tseem tsawg, cov coob yog cov tuaj teb chaws Amelikas no uas thaum lawv nyob tim ub lawv twb pog yawg tus qaib pog yawg tus npua thiaj mam hla dhau naj khoom tuaj los txog tim lawv qhov tias Vajtswv coj lawv kev tuaj no na. Ces mas lawv cov ntawd mas tuaj tim no xwb, koj saib nim no lawv tham lus mas lawv tham tias, lawv tham mas lawv tsis tias, lawv tsis tham tias peb Hmoob no los. Nej Hmoob xwb, nej Hmoob, nej cov kev cai, nej cov kev cai dab qhuas Hmoob, nej cov dab Hmoob, nej cov, ces lawv muab hu ua nej thiab peb los. Ces cov Hmoob uas mus tshawj nruj ces lawv twb tsis hais tias, lawv tsis siv lo tias peb lawm na, lawv hu nej lawm no xwb. Ces lawv muab lawv hu cov ntseeg, lawv cov ntseeg ho lawv muab hu tias nej cov Hmoob no xwb. Ces nws thaum zoo li no los nws cov Hmoob no ces ntev zuj zus tuaj ces lawv yog cov yuav rov qab tsis paub tias lawv yog uas lawv cov kev cai dab qhuas yog dab tsi li los. Niaj hnub nim no kiag xwb peb cov first generation tuaj tim no, tuaj yug tim no xwb ces nyob li kuv cov generation ib txhia uas lawv niam lawv txiv coj lawv mus tshawb nruj nruj ces nim no lawv tsis paub txog Hmoob, anything txog Hmoob li los. Ces yog cov me nyuam ntxiv thiab ces koj xav tias yog li no mus txog pua txog phav xyoo ces tsis paub ces Meskas los ib yam li ntawd los mus Meskas tsis paub lawm na. Ok, kuv teb ntev thiab teb ntau sis kuv try to teb kom dav dua kom nej to taub. Ces cov tam sim no cov nyob rau South America ntawd ces yog lawv yuav mus paub, lawv xav paub lawv cov kev dab qhuas no ces nws zoo rau qhov tias cov Catholic mas lawv muaj qhov, muaj xam tau tias Catholic mas nws tseem zoo dua cov uas Christian na. Cov Christian mas lawv hlawv koj tag tiaj tug mas koj muab hlawv tag nrho pov ua ntsej tsis hnov muag tsis pom ntxiv li na. Tiam sis cov Catholic no mas lawv tuaj mas lawv tuaj kawm koj cov txuj ci, kawm koj cov neeg kev dab qhuas tej ntawd mas lawv kawm lawv paub lawv muab lawv tseem tseg no ces tseem muaj tau keeb kwm tseg. Nej muab piv li no mas thaum Fab Kis tuaj ces txiv plig Nyiaj Pov Hmoob twb muab tuaj muab tis npe ua Nyiaj Pov lawm ne yog. Tuaj no mas nws tuaj kawm kev cai Hmoob ces nws tuaj muab kev cai Hmoob sau thiab sau rau no ces nws ceev kaum kev cai Hmoob na. Tab sis cov Alliance no tuaj, cov Christian no tuaj txog, tuaj mus ces Protestant no tuaj txog ces tsis muaj li ces Hmoob li hlawv kiag pov tseg tag nrho lawv tsis muaj na. Txawm yog muab hais ua raws li yog kev cai ces Hmoob rab qeej rab ncas lub raj xwb tseem raug lawv pov tseg tag. Tej niag xauv ncaim tej tib si na. Tab sis Catholic khaws tau na, ces yog no tam sim no cov neeg nyob South America ntawd, vim rau qhov yog cov Catholic tuaj khoo sab nrad, ces cov South America mas cov neeg uas khab lawv xav paub li cov kev cai dab qhuas tej ntawd no mas, lawv mus tshawb no mas nws tseem muaj cov txiv plig, no cov txiv, cov pope, cov bishop thaum tuaj nyob rau nrad, lawv tseem tuaj muab sau tau lawv cov uas, lawv cov kev dab qhuas li cas tseg ces lawv tau li ntawd xwb. Ho sab North America no ces yog cov uas Protestant, yog cov tawm tsam tsam tuaj sab pem no ces cov no ces lim hiam dua, ces cov no ces ua kom tus noob nrho ces yog no ces cov pem sab pem no khaws tsis laib na. Yog tias lawv cov khab lawv tsis txawj khaws, lawv cov laus lawv tsis keep tseg ces tas na. Ces peb cov Hmoob mas feem ntau peb cov Hmoob mus rau cov tshwj Protestant no cov lim hiam tshaj, cov no cov twm xeeb thiab lim hiam thiab phem tshaj ces cov no ces ua kom tus noob nrho mus na. Ok, so kuv tham tas tas lus lawm, kuv tham kuv tsis zais li na. Ces yog nej tsis muaj lus lawm no ces kuv lub sij hawm twb los xaus li no thiab ces vam thiab cia siab tias cov lus kuv muab tham rau nej no na, kuv cia siab tias tij laug Vam Xwm nkawd yuav muab tso tawm, tij laug Xab Lam yuav muab tso tawm rau sawv daws Hmoob ntiaj teb nej sawv daws tau mloog. Tsis hais cov Hmoob Nyab Laj, Hmoob nyob Nplog teb los yog nyob Phab Mab los yog qhov twg tsuas peb Hmoob nyob thoob ntiaj teb no nej tau hnov Lauj Teeb cov lus no. Nej tsis tas yuav ntseeg Lauj Teeb tiam sis nej mus nyeem nej phau ntawv zoo zoo thiab nej mloog nej cov kev coj tom nej lub church, nej cov saub church qhov uas cob qhia nej thiab hais nej li cas ces twb nkag rau cov lus kuv tham no tas lawm, ok. Yog nej paub li ntawd ces zaum no nej paub hais tias nej yuam kev deb heev li na, ok. Hais nej ho mus taug txog keeb kwm hauv ntiaj teb no li kuv tham nyuam qhuav piav tag los ntawd tus phooj ywg no nug es kuv piav txog cov nyob rau cov Catholic tuaj rau sab qab teb, South America no ho cov no Protestant tuaj sab qaum teb no es nws sib txawv li cas. Peb cov Hmoob feem ntau peb cov Hmoob nyob thoob ntiaj teb no peb mus nkag mas peb nkag rau cov Christian na, cov Christian no mas yog cov lawv ua yam lawv haj yam tiav ntiaj teb heev tshaj plaws na. Ces yog no mas nej peb nkag rau ces uas twm xeeb ces lim hiam tshaj plaws, ces no peb yuav rov los tua peb pov tseg na, kuv qhia ntawd rau nej xwb mas. Ok, ces peb mam sib ntsib dua lub vij tom ntej no. Ua tsaug.